lungdamhuai mahmah hi. La zong tampi sa i cianga la pen thu hi, thu pen la i cihte a kihel zau dih in, nai khat le minute, nai khat le langmang ong zang lengin ah ong kituak pan dih dan khat hi. Tua ahih manin ah deihtakin ah tha a san dih a, tuni pen Pentecost ni hi. Eite ni hi. Kuaman ong zatpih, ong zatpih a, sialpi ei a sang a lianzaw ahi hang, a thu a zuih kei leh a la lo, a go lo hi ziau lo. Sial hih thuman thutak a muh kei uh a, thuman thutak a zat kei uh a, Jesu Pasian a sang lo a, Jesu min tawh baptaina, kha baptaina a zat kei uh a leh sialpi a gawh hang, akno mittui khat zong a go lo tawh kibang hi. Ei a pen thupi mahmah in tuni-in ah Topa thupha tampi takte i sang to a, gualzawhna tampi i ngahna bek tham loin i pian ni, i pianna a zui ngiatngiat le i pianna eite ciah kik dih tak ciangin ah tawntung nuntakna lampi a zui dihte man Pasian hehpihna i phat hi. Tua man ka thugen zong tampi tak mai ka khiamkhiam a khiap phak mahmah in ah, a hiang a sensang ki-ut pianin lai sungah kikhumkhum, kikhumkhum in pai sawm ta leng kipai thei lo. Pawlkhat om ahi ve. I vekpi in dingin ah thungetna tomno khat nei ning. Deihtak na tawh zong khamvak in ah hong hehpih mahmah ing. A hiang den tak ciangin ah an hoihtak na lengin ah i tawldamna teng bei dih a, tuni-in kha tui, kha an ne dih a nga tu ciangin ah, an ne leuleu leng i kha an nek teng an tawh phihsuk leuleu leng nasia lo mahmah dih hi. Thungetna tomno khat nei ni. Topa na hehpihna thakin kong phat uh hi. 2022 kum Topa June kha, Topa ni nga ni Pentecost ni cia kote pian ni, Pentecost Jerusalem ah Kha Siangtho kibuat ni ngei. Tuni-in phawkna thupi tak Topa zang thei ka men lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Ka gen dih thu le late nangman na theihsa in Topa, hih la tate zong a theihsa tampi tak zong cin ka theih uh bek lo a nuntakpih dih la ka zat dih uh a, mite kiang ka gen sawn zah dong uh a, Topa Pasian aw, Kha Siangtho in thupha nong piaksak dih in ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, na tate a ngai a zate in ah phattuamna tampi tak ka ngah theih nadin thupha nong piaksak dih in, nai khuam Jesu na min siangtho suang a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. A vekpi in tu kik ni. Hunte hong paipai in ah Pasian hong hehpihna tawh 2022 kum bang pen, kum lang bang a zang to dektak i toto a, Pasian thupha tampi takte ngah in Pentecost ni bang kila kik thei nawn lo dih ahih manin tuni bel hih laitak hong kikhawmte zong hampha ka sa a, Pa Muan bel om ven maw, nai ngan sia panin ah, foreign panin ah, na ningte khawng pai ven maw? Ama khawng a tute zong Jesu min tawh nusia tung ei. Hih banga, hih biakinn ah nong pai uh ciang uh a pen nuntak gimnam diak e. A mun dang na muh tak ciangin a nungta lo ci zong sap ken maw? Hong welcome mahmah uh hi. Bang pha ta zong kei pen mi tampi takte i pa dia Topa'n hong teel ahi a, sak le khang sim le mal ah Pasian na semin Topa'n Pentecost kha ka tut ka tan tak ciangin ah a hai bangzah ciangah a om ka hi a, nunga ko hia thulsa pawi ka va sim bua nuam lo mahmah ka sa a, tungin bel, Frederick, bang ei ta crowd pen thugen ding hong din takteh nungkal sawn pekpek a, hih laitak a mawtaw tungah tangguak hong kah gawpte tawh kibangin ka lungsim sungah ka nuihnuih za pian e. A hiang thu hong gen to takte thupi sa lo mahmah in ah, a thugen nate tampi tak zong gen ding om in cin, a hiang tete hong gen kei ning, ama gen cin thar kei gen dihte hong ka gen ta hun tampi tak zang thu ka dih ka hih manin ah, ka siam le ka siam lo thu ka cih in ah thugen dih pen hau mahmah hi. Ka experience pen tam mahmah bilbel in ah, no pian ma tek khawng a kei Pasian thu a na gen khin khat ka hi ve. Tan tua nunga, i Felix te pawl tawh bang a kikhan gual pian dan ka hi vua. Kum zong ka kum zong hih laitak a hia kei hong hel dih pen hih laitak tam pha mel lo maw, nih le thum bek khawng om in ah, i pawlpi sungah zong, a kikum a amsak mahmah ka hi a, Ahi hangin ah tangvalno danin ka om a, nuam ka sa a, note tawh Pasian thu le la tawh kikum khawm a, hih cia hun i ngah takte ka lung a dam mahmah. Tuni in laitak tu Pasian thupha hong pia in ah Sia Vung a cihte pen tangmi dan a ka ngaihsut ahi ve. Ahi hang tun ko kituah zel in maw, tanglai mi dan a ka ngaihsut in ah, kha lamah a kalsuan masa ci diang aw. Hih lai hong tun lai bang amau pen bel bang e a, Revival Gospel khawng, Joshua Gospel cih khawng, a tuamtuam khawng phuak toto in, a min tawh kizui a hong hoih to mahmah in ah. Ahi mah zong Pasian thupha tampi tak hong pia vak in ah, nupite na lamlam uh teh amah a zong hong theh zel le ut pian ta ahih man tu zong deihtakin phawk tentan ni maw. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in lasa khempeuhte Pasian ei zong deihtak ahih tak ciangin ah pawi suah mahmah in ah thupha tampi takte i ngah. Eite pen tuni in ah hun tampi tak i la toto dia, i la toto dia hunte a zang siam mahmahte hi a, tua bek tham loin time is money ci a Mangte na gen, sum dan a a ngaihsut mah bang a manpha mahmah i zat theih ding ka lunggulh mahmah. Tuni in ah kei thulu dia kong teel pen Pentecost tetti. Teci ci hang in ei pau in teci khong cin, Kawlten tetti cin. Mangten witness ci in ah, tu lakah Kawlte a thuk maw. Tet, nuntakna ti ci ta, nuntakna sih lawh. Sihpih zah ciang dah tetti hi mawk ei. Ei a bel Kawlpau i lak in teci. Ci mah hin teci bang hiam khian a kithei na lo maw. Mangten witness ci in ah, theihpih dan khat hi in ah. Tua man hih tetti pen a thupi mahmah hi a, tuni in ah den in ah Lai Siangtho zong sim a. Ahi hang Kha Siangtho in note tungah hong tun tak ciangin ah vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem pan Judah gam, Samari gamah, leimong dong ka teci, ka tetti na hi ding uh ci. Tuni in Topa in hong deih tetti ahi ve, hong deih. Tetti thei mel lo. Dia Topa in hong deih melmal lo hi. Thu theihpih mel lo. Jesu thu thei, Jesu thu thei tuan mel lo. Lam in lam dan thei lo. Kamtuam pau in ka khiatna zong thei lo, cina a dan thei lo. Thu gen in bang gen maw gen maw lo muat zong ci thei lo. La sa in tu bang dan a thei din Topa'n deih, tu bang dan om din deih lo hi. Lawmten tutgo pen bel ka huan, ka huan khang hua bawngpi khat ta. A nu maw a pa maw thei lo ci. Kan khempeuh nek in, nek in maw a bei maw a bei lo thei lo ci. Khang lam a pai suk, koi lam pai ci thei lo a ci bang dan a. A tu bang dan mai a eite Khristian dan tampi tak leitungah a ki-om ahi. I Khristian hihna pen deihtak a kizang siam khol lo ve. A zang loin tun Pentecost ni a ei tun a deihtak a mi tampi takten zong dawn tek ding uh hi. I dawn dan kibang lo. Ka pano in ah, nidang in ah, gimte nupi thum sidelh ci in ah a gen tawh kibang a, i sidelh kua hi a, masitakte khat in tu meisak a buk tep latlat hi ci. Khat in tua meithang a nang dik ciauciau pen hi diam ci. Khat in ah lupna tungah a lum dildel pen hi cin. Khat bek mah ne a sidelh uh maw. Tunin Khristian khempeuh, tapidaw khempeuh, a UPC khempeuh zong vangam a tung dih hi lo lai man tun nasiatakin kalsuan dih hiang. Nung in ah Crowther in ah bang ci hiam cih leh, note mi member bangzah na hi hiam cin, member pen pawlpi 200 bang na phak uh leh, kha baptisma tui le Kha Siangtho tawh suak kik 100 bang na phak uh leh pawlpi 100 bek hi pah uh. Hin tu laitak ding leng na tun hi leh ei tengah ei ZPC pawlpite pawlpi bangzah mi member bangzah pha dih ci pen a kha lamin en leng kitawm mahmah zong hi kha thei dih hi. Ahi hang tuni hun om lai hi. Pasian gam panin hah takpi-in pang dih hiang. Tuni in ah hih tetti a kici pen bang, man le man lo i theihna dia tetti a kisam ahi. A hoih le a hoih lo theihna dia zongin, ahi ahi lo, a man le a man lo theihna dia tetti a kisam ahi ve. No bel zong gen ngei ve cun, hello, hello, pai le pai lo sinna ci dan khat e. Amah le amah lo a kisin tetti hi ve aw tuni in. Nang bang dia tetti dan na ding thiam cih pen tuni in daihtak a kisin kul mahmah hi. Tua man tuni in ahi tetti pen thupi sa bek tham lo va tuni tetti dia Topa in eite hong deih hi a. I Topa mahmah zong hong pai in bang ci. Tui le si tawh hong pai Topa Jesu ahi hi. Tui bek tawh hi lo, tui tawh ahi zongin, si tawh ahi zongin, Kha Siangtho in tetti hong pang hi. Bang hang hiam cih leh, tua Kha Siangtho in thuman thutak ahi hi. Zawng masa a lian 5 neu 6, 7, 8 na kigelh hi. Tuni in si tawh tui tawh kha tawh hong pai pen i Jesu i Pasian ahi. I biakpa i cih i Pasian ahi ve. Tua i pa tawh i lampipi pa tu pen tupan ahi hi. Tua man tuni in a Johan a lian 18 ta, 8 a neu 17 tak i sim tak ciangin a, tetti nih a om nak leh thuman thutak hi ci-in thukham laibu sungah kigelh hi lo hiam ci Topa Jesu kammal ahi. Ama tetti dia hong deih in a, eite tetti pang dia Topa hong deih ahih man tuni in a, i nuntakna sungah tetti in Topa hong deih hi. Tua ciang Lai Siangtho sungah tawmkha en suk lai ding a, Galatia lian 4 neu 5, 22, 26. Kei Lai Siangtho zat pen the best version hi. Ya, a hoih pen. Mi a tawh kibang lo thei maw? A hoih pen mah ken ka laklak lele. Tu version lakah ka deih pen tak lak ka zak hi. Lai Siangtho sungah bang, hih bangin na gen hi, na kigelh hi. Abraham in ta nih nei a, ci, ta nih nei a, tapa nih nei a, khat pen silatmu tawh a neh ta ahi a, a khat pen a zipi a sit, a nu sit tawh a neh ta hi ci. A zipi tawh a neh ta, khat pen silatmu tawh a ta hi. Ahi zong vantung Jerusalem pen sala hi lo, eite pianna nu ahi hi. Halleluiah. Tu vantung Jerusalem pen sal lo, eite pianna nu hi, ci hi. Tuni in eite koi ah piang hiam? Jerusalem pan mah piang hi kei a leh, i pianna a sit hi lo, a tuh tawh a piang. Mangten zong stepmother cin nukik cih bang a om mah bang tun a sit a tuh a om ahi hi cih pen phone tun ka deih hi. Tua man Pentecost ni, Pentecost ni zong to i hilhcian takte ni 50 cin ni Topa Jesu a thawhkik zawh ni 50 cin ni ahi ve. Ni 40 sung a nungzuite tawh om tak ciang tanvual mah van hong lensan in ah, tak ciang na ni 10 takte hong kum kik in ni 50 cin ni hi. Israel-te pen Egypt gam pan a Kanaan gam zuan dia paikhak ni 50 cin ni pen amau Paisan pawi na bawlin tu tawh a kituak hi. Tuni in ah i Pentecost ni pen Sunday ni lo tawh la kituak, thawhkik ni tawh la kituak, patuangte na lungdam ko a bawnggaw a i nek ni ding zong kituak lai, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Hihte pen thupi mahmah hi vaw. An nek i takte zong thupi san maw? Bang hang, mite pen bel an tawh nungta ahi kei a cihte hiang, i an lo tawh pen, an lo tawh a nungta om mel lo hiang ei. Khat veivei i kitual tungnunsak a, mite an tawh nungta kei peuh kici kha thei hi. Tua man tuni in Pentecost ni, tu bang dan in ah eite Topa pahtawi ni, biakpiakna i piak ni, tuni i pian ni, Jerusalem ah Kha Siangtho a kum ni, sawltak pawlpite in Topa Jesu in hih suang tung ka pawlpi ka lam ni ci a pawlpi a phuh ni, si tui kha a kipatna ni, halleluiah. Tu si tui kha a kipatna ni, a kizatna tetti ahi ve. Tun zong ka Lai Siangtho kong gen ding sungah la dim, hih sungah la dim mawk ahih ciangah maw, hun sau thei ding. Tuni pen, nidang takte, tuni bel kikhial pian, nidang tak ciangin ah puan a sut vive a silh ding. A san zong silh ding. A kang zong silh ding, vanmel zong silh ding. Nupi zong niksan vive hong teng gai ding. Cih khawng om le maw? Hoih lai mahmah dih dan ai ve. Papite zong hih bang phelphai lo ding. Nektai tawh i taka hih ding a ei in thupisak mahmah ding. I pente ko thupisak kei leng kua, thupisak kuan thupisak dih. Amaute in a bawl bekin ei pe a neite i viang. A neitute kan ni. By owner. Halleluiah. Mangpa ca by owner. Owner i ve. Maimai lo eite. Ei ate, ei ate mite hong zatpih hi ven. Amau hong zatpih tak ciang a Pentecost in Kha Siangtho buai tu bang dah. Cih a Kha Siangtho la tang lo. A Jesu min tawh baptaina ding a gen tak ciang na mawhna kisik ciang mawh maisak nading a kibaptai hi cin a Jesu min zong phe ziau. Kha Siangtho ngai ciang Kha Siangtho kampu tawm pauna tong deih nawn lo. A zuzu a memorial bek tawh gupna ngah sawm. Memorial bek tawh gupna ngah sawm vong bawk. Tuni ni gupna pen hih laitakah mawh kisik a mawh maisak na Jesu Jerusalem ah a kibaptai ziahziah ni ahi ve tuni. Halleluiah. Tua kibaptai pen Jesu min mah zat uh hi. Peter te Paul te zong na duai lo hi. Ahi hang Kha Siangtho a ngah ma in amau zong hangsan vet lo ve. A Jesu tak zong thei lopi. Tua manin tuni in ah sanggamte aw, Pentecost ni cih pen Jerusalem ah pen apostolic te in ah Kha Siangtho baptaina ngah kamtuam pa ba Jesu min tawh kibaptai ni, na ni, ni thupi ni Pentecost ni kici hi. Pentecost ni a zang i hih leh a tu ama i gamtat dan, a pianthak dan, tui le kha tawh suahkik dan teng mah i zat kei a leh, a zang pawlpi kei a leh, ei pen a pawlpi huam lo peuh a, pawl lo pawl peuh a, a kikhawmkhawm hi thei kha ding ve. Tua ciang man, tua man tuni sanggamte aw, vangliatna na ngah mateng na ngak kun ciai pen, a vangliatna ngah mateng a ngak ding uh pa pen na sia lua hi ven. Tua lo tawh na kisem thei lo, tua lo tawh thu kigen thei lo, tua lo tawh thuman thutak kithei lo, tua lo tawh vangliatna kinei lo. Tua vangliatna a ngak uh pen na sia lua ahih manin tu ngak ding amaute in ah deihtakin ah Topa Jesu mahmah in hiah Jerusalem ah na ngak un, na pai kha kei vua maw? Pai kha vet kei un. Nung zongin bel hih dan khat sermon in pai kha lo ding. Stay home. Lockdown. Don't move. Hi lai. Hei, nui kei vua ci lai. Don't move. Tai vet kei un. Na pai kha khak zenzen vua leh hih pana Kha Siangtho ngah lo na pai vua leh na na sem thei kei ding uh hi ci. Na sep theihna pen vangliatna ngah lo, vangliatna ngah mateng a pai kha kha leh vangliatna peuhmah kizang lo. Kha Siangtho hun in ah tu laitakin ah ei Kha Siangtho in Kha Siangtho a ngak i ding pen thupi mahmah hi. Mite in Kha Siangtho ngak tuan lo, a pawlpi min ni khatvei na ka cih mah banga a lu muzi peuh tawh pawl kiphuan in. Lawmte in ki-in ah, Pasian Kha Siangtho in ah sathau nilh tuan lo, pawl, sanggamte, a beh a phungte in sathau nilh in pastor peuh a mi khat peuh khan in Lai Siangtho hong sin in Lai Siangtho hong hon tak cianga tu teng peuh pastor hong nei pawlkhat om ahi a. Hihte i et tak ciang tuni in ah ei pen Jerusalem khua pai kha vet lo dia a lockdown sakna pen tetti di vangliatna tawh sem ngiat dia aman a deih ahi. Jerusalem a ngak sawltakte a nungzuite, Jerusalem a ngakte kua hiam? Sawltakte a nungzuite hi. Amau zong cina damsak theihna nei khin uh, zang khin uh. Dawi hawlkhawmna lamdang bawl uh, 70 sawlna, 12 sawlnate khawngah dawi hawlkha cina damsak thei uh e. Tua man cih mah ta leh Kha Siangtho ngak dingin sawl teitei hi ve aw. Halleluiah. Kha Siangtho a ngah mateng aw amau taya uan lo hi. Nasep theihna nei huang tute pen a tuhpi ahi hi cih pen i phawk dingin tuni ka deih hi. Tua Kha Siangtho in gupkhiatna hong pia, tua Kha Siangtho eite hong cing a, tua Kha Siangtho eite hong kem a, tua Kha Siangtho in thuman thutak hong hilh a, i theih loh thute khempeuh hong hilh a, Pasian vangliatna hong kilangsak lai, Topa'n minthanna tang ta hen. Khini pen tuni in a ngakte ahi hi. Kha Siangtho i vangliatna pen eite i teh zawh ahi lo hi. A kiteh zo, a kiteh thei lo. A kiciangtan thei lo Kha Siangtho nasepna hi cih pen phawk ding tuni-in deih ing. Hong hih samsam ding. Topa Jesu pen Nikodem kiangah a va pai tak ciang a, Nikodem kiangah Topa Jesu in Nikodemus a va dot tak ciangin ah, vantung gam ka tun theih nadingin bang sem khong ding hiam ci-a va dong a, Topa Jesu in mi khatpeuh maw, tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian gam sung tum thei lo ding veng ci-in a dawng hi. Tuni-in sanggamte aw, Pentecost na Kha Siangtho tun takteh tui tiuli mah, tui le Kha Siangtho na pianthakna mah hong zang to ahi hi. Jesu min tawh kibaptize, Jesu Kha Siangtho a kamtuam pau in. Tua man tuni-in ah tu laitak mi pen 3000 bang hong piangthakin vangam tung dingin ciapteh in om in ah, tu pan a pawlpi a kiphut ngiat hi ven. Hih pawlpi kiphuhnate khawng pen in tuni-in ah, tuni-in na theihsa uh zong om in cin, a yang na theih ding uh bek ken ka deih kei a, na neih ding uh a mite na gen sawn ding a kong gen thuahthuah lai hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni-in nang na gen sawn zah ciang ding na theih kei a leh na khathanna pen a mawkna pi sung suak thei kha ding. Na kha in tha hong piak zawh kei a leh, na kha in hong lamsak zawh kei a leh, na kha in hong nuihsak zawh kei a leh, na kha in hong lawpsak zawh kei a leh, na kha pen kha dukdakpi, kha sual khong, kha si khong peuh lai kha ding. Hihte tak ciangin ah Jerusalem hong pianthakna i takte tu bang dan tui le kha mah tawh hong suak kik a, Kha Siangtho. Tu ciangin ah tuni-in ah hia Lai Siangtho i et tak ciang Sawltak a lian 8 a 14, 15 bang i et tak ciangin ah Samari-te kiangah Kha Siangtho amau ngah uh hi. A yang Jesu min ngah ngai, a yang Jesu min tawh kibaptize un ah Kha Siangtho ngah na om nai lo hi. Kha Siangtho ngah nadingin ah thu ngetsak uh hi. En to Sawltak a lian 10-na, Gentile-te kiangah Kha Siangtho hong kibua in, Kha Siangtho ngah in kamtuam pau takte, Peter-te, Paul-te na pai un, Peter-te, John-te na pai in ah Jesu min tawh baptize-na na pia hi. Sanggamte aw, tuni-in tui le kha kihel lo in ah, le tuni-in dai lai ta tui si kha kihel lo in ah bangmah pia, bang ei nuntak, ei Khristian hihna bangmah a piang thei lo khat ahi. Sawltakte pen Kha Siangtho hong tuam tak ciang hangsanna le cihtakna, thumanna tawh hong kituam ngiat ahih man hangsan lua mahmah hi. Hong hangsan lua mahmah in Jesu thu, Jesu Pasian en hong thu tetti hong khanin, teci hong pangin ah, nasakin ah, deihtakin mite tungah thu hong genin, siampi liante, laitheite in zong hong hua mahmah hi. A yang tu laitak a mite in bawlsiat laitakin gualzawhna tampi a ngah na uh bang hang? Tu vantung pana hong pai ding Kha Siangtho vangliatna ngak ahih manin, tu teci tawh amau na semkhawm ahih manin ah gualzawhna tampi tak ngah hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man siampi liante, laitheite zong nakpi takin ah na bawlsia uh a, deihtakin ahi hang Topa Jesu thu gen nawn kei un ci mah ta leh, kote in ka muh suk, ka theih suk gen lo om thei kei un. Note thu mang ding maw, Pasian thu mang zaw ding? Halleluiah. Note thu mang ding maw, Pasian thu mang zaw ding ci hi ve aw. Eite ni khat tan khawng, ahih kei tu laitak bang na tuni-in ei pawl uh a mai om takte hansanna zong kinei kei e. Biakpiakna ding zong tucin om a, leitung danin tampi takin tuni-in ah guallelhna zong i kingah thei. Kote in Jesu min tawh bangci Paul in ah, kote ka muh ka theih uh gen lo om thei kei ung ci hi. Ciangin ah, kote in ah Jesu min hangin ah bawlsiat kosiatna thuak dingin Pasian in kilawm hong sa hi ci-in ah a lungdam mahmah lai uh hi ci maw. Bawlsiatna thuak ta leh, kote Pasian min a bawlsiat a, Topa mah Pasian mah in kote hong deih hong phal ahih ciangin lungdam mahmah lai hi ci-in ah hihte a na gen a lungdam, tha ka ngah mahmah. Tua laitak Jesu in ah Pasian thu le ama minthanna tawh mite mawhmaisak nadingin Jesu min tawh baptainate a gen uh a, sawltak tampi takte bawlsiatna na thuak uh hi. Sanggamte aw, tu ciang dongin ah i theihsa mah bangin Trinity a omte in hih oneness peuhmah bangmah thu a sim loh dan zong i thei hi. Tun zong i sanggampa Pastor bang hia, Thang Lian Sangte pawlpawl zong, PC Biak Siamte pawl tawh a kidebate bet dih hi ngai hi ve. Amau laina lenga suah in ah UPC amah lohna cin bu khat, bu nih, bu thum bang ten to uh. Lawmten zong amah dual tuan lo ve. Ken zong sim sap keng na, i na zong zate kei a min koi can, Pastor Thang Lian Sang in ah hih bang dana kigal toto sang kimu vet ni, hoih takin gen ni. UPC upna a paikhial taktak ka hih uh a leh zong, ko zong a man lo le a man lo lam a pai nuam tuan kei zong hoih takin gen cian ni ci lai vo. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topa min tawh thuakna tetti khan din Topa nong deihte hi. Na beh na phungte, na kiangate, na tupi, na zi, na ta, na leng a tawpna tak ciang na hih thuman thutak ah a noso dih, a nungkik dih tampi tak kiom lai hi. UPC a si taman dih pen haksa mahmah hi. Bang hang a Jesu mahmah hong pian diak pen a kido pah lian hi. Kuaman tel thei lo, Kha Siangtho a theihsak kia thei lo. A sanggamte mahmah hong thei lopi. Thei vet lo hi. A hiang Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, Kha Siangtho hong theihsak tak ciangin ka Topa le ka Pasian ci-in ah a na biak pat ahi hi. Tua man tuni-in ah Apostolic-te upna i cih pen Kha Siangtho vangliatna tetti nei-in na lamdang tampi takte i bawl theih matengin eite kuaman thu hong sim tuan lo hi. Na theihsa mah bang Kawlgam a tomno sung khat hong mianna Topa'n hong piak bang hiam? Topa tawl lo mahmah ing, bangci dih hiam cih leh tui tungah mun khempeuh ah kei ka om a, hih tui sung zongah kei ka om hi. Hih tui thupha pia lecin la mite dawnsak lecin damna ngah dih ci. A hong sawl cil a zong siabuaite tawh hiah Haimual a section khawmpi ka zat vua hong sawl in tu tunga zong kei dai a paina singtunga kah liang thu ngen ngen, singtung kah to dia nuam lo mai e, singtung kah, singsang tungah thu ka nget leh tuni ta mah man sin lecin Pasian ka vangliatna na mu ding hong ci tak ken sin in ah tui thu ngen in ah tui thawl khat bek a thu ka nget. Hawm in ah a zing takte tampi tak in ah damna ka ngah uh ci, Luseite bel amau tu bang na zang zel a ci amau na um mahmah hi. Tua ciangin a sak le khang ah Tamu dong, Khampat dong, khatvei ni zong ah Thahdote, Kukite khat zong kei hong phawk mahmah hi, ka khuapite khawng a gen a, Khampat khawng, Sabuai Siandung khawng ah cina dam bek tham lo in pawlpite hong kibehlap ziahziah mai in mi a inn 10, 15, nga, 20, nih ci khawng kibehlap in tuiphumna bang a zaza mai in ah, in ah cina dam bang a za valval khawng damna ngah gawp in a pawl dang cih lo Topa'n damsak a, pawl dangte hong tampi tak damna ngah hi. Sanggamte aw, Pasian vangliatna tawh tuni in ah hih nasepna i neih theih mateng a, Kha Siangtho i ngak theih matengin eite lawhcinna kiom het lo hi. Sih tanpha na sep zawh dingin tua Kha Siangtho vangliatna bek ahi hi. Moses mual tungah a om lai-in ah, a va kahto lai-in ah, Sinai mual ah i theih dingin ah thukham 10 a lak lai-in ni 40 sung hong om tak ciangin ah i mihingpa a si hi ci mai e. Ei Egypt gam pan hong paikhakpih i Pasian ding hong bawlsak in ci-in bawngno milim bawl zong i theihsa hi. Mual tungah hong tun tak ciang amah pen na lam ziahziah in ah milim mai, bawngno milim mai a lam ziahziah. Amah zong heh in ah a suangpek tawh tu bawngno milim deng in ah vui zan liang hi. Tua hangin ah mi 3000 bang si mang hi. A hiang Pasian Kha Siangtho tun tak ciangin ah Pentecost ni in ah mi 3000 hong kibehlap hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Topa gualzawhna pen Pentecost in Kha Siangtho vangliatna in gualzawhna hong pia bek ahi hi. Nang tuni-in ah hong zat theih nadingin, na gualzawh theih nadingin vangliatna, Kha Siangtho vangliatna i ngak ding a kisam ahi. Sawltakte pen Lai Siangtho sang Bible College khawngah, Vungbawite dan a IBC sang khawng a kai lo ve. University khawng a kai lo. Doctor buai khawng a ngah hi lo in ah, amau kua tungah hong si diam cih leh, Topa Jesu kudai in amah kithuah in, kum 3 le lang tawntung kithuah takteh, amah a kithuah sung zongin um gai pah tuan lo hi. Ahi hangah Topa gualzawhna tampi tak hong tung in ah, Pentecost ni tak ciang Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh amaute na hong sep tak ciangin ah, leitungah sinna a nei lo mimawl peuh, ngabeng peuh hi in ah, hihte pen ci-in Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibuai thei mah bangin, huihpi nung bangin ah hong nung in ah, van pan a aw khat hong ging hi. Ciang tawh hih bang dan in ah, van panin ah meikuang lei tawh kibang hong kian mi khempeuhte tungah dim hi. Halleluiah. Hih ka muh takteh kha nasepna khat om le, hih ci van mang leng kikai dita ci khawng ngaihsun in, hih bang khawng zong en en e, bang dan a hia tam maw, amau zong Kha Siangtho a kum dan, Kawl vakhu dan in tecin ka ngaihsun a, ei, a lim a a zang hi loin a taktak a zang dih, a tetti ngiat dihte hang Topan minthanna tang ta hen. Tua man tunin Kha Siangtho hong kum hong in amaute a lamdang mahmah in ah, hih tangthu ka ngaihsut tak ciangah hih sawltakte, amaute pen a thu a gen uh, na thau uh ci pah ngiat e. Pasian Topa le Khrist suaksak hi. Zan mahmah na tho, nai khua mi Jesu pen no mi na sak uh, mi na sak uh hangin ah, mi hi lo. Pasian in Topa le Khrist suaksak hi. A cih tak ciang a lungtang uh vuh bangin na in ci. Na sa luai tak ciang a dam nading a sawltakte kiangah pai in, ute naute, ko koi ci bang ding, koi ci na dam thei ding hiam ci a dot takteh, na mawhna kisik kik ung la, mawh maisak nadingin Jesu min tawh kibapta le cin hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh. Hih kiciamna pen na tute na tate uh Pasian sap, gamla Pasian sap mi khempeuh ding a ci a, tuni-in ah a gen thuai cin a gen a, tuni-in Pasian Kha Siangtho a tan tak ciangin ah hangsan takin Pasian thu hong gen thei in a lamdang takin ah, Pasian a sepna a kimu hi. 1946 kum pawl a ta maw, ka pa in ah Mizo gam panin ah, hiah Hualngo gamah, kha khanlawhna nasatak hong tung in ah, lamna dianna teng om ngawp in ah, khuangtum le khuangtum lo kikhen in ah, a tawpna takteh Nelson Topan pastor Tuah Hrang pen Mandalay ah samin, nitak khat thu a gensak a le, nasa takin Kha Siangtho in na sem in ah siamsa lo mahmah. Ka pa in hong gen sawn in ah, Tuah Hrang aw, nang bang degree ngah na hiam, koi laitaka nang a sinsinna nei hiam cih leh, a neipa tung ka sin ci. Halleluiah. Halleluiah. Pentecost ni-a Kha Siangtho vangliatna le sawltakte a zat pen kua tungah sin, a neipa tungah sin ahi hi. Sanggamte, tuni-in i degree ahi zongin ah, eite pen Calvary degree a ngah bek, Pentecost degree bekin ah na khempeuh a sem zo ahih lam zong tuni-in i thei a, lungdam huai ka sa a. Tua man tuni-in ah hih Lai Siangthote ka muh tak ciangin ah thupi ka sa a. Kha Siangtho, Pentecost ni-a Kha Siangtho mei tawh a kihalsan mateng bua, amau hih vangliatna ngah thei lo hi e. Topa Jesu mahmah in ah, Johan in, ka nungah hong paipa pen a khedap khau tawi ding zong kilawm keng. Amah, ken tui sung kong baptai a, aman mei le Kha Siangtho tawh hong baptai ding ci. Pentecost ni-a Kha Siangtho tawh mei tawh a kihalsan sawltakte, nungzuite, Pasian vangliatna a ngah masang siau amau zong, a Jesu zong thei lo ve. Lampi thuman thutak Pa a ci zong thei tuan lo. Pa hong lakin ci mai amau zong. Tuni-in Kha Siangtho ngah tak ciangin a Pa ci a dotdot khat pen ka Topa le ka Pasian ci. Sawltak Paul mahmah zong hih zah cia deihtaka na hong sep hang a do lai-in Khristian khempeuhte a do hi mah hi. Kha Siangtho a kap pai takteh, Jehovah Pasian aw, nang kua na hiam ci-a a min a dong ahi ve. Topa, nang kua na hiam a cih leh, na hong bawlsiatsiat Jesu ing ci. Halleluiah. Tunin pawl dangte zongin eite in Topa ci-a i sap takteh kua ei hiam i sap? Topa aw, nang kua na hiam ci-in dong lecin a min hong gen dih hi. Na hong bawlsiatsiat Jesu ing ci-in a thei, a gen tak ciang Saul zong, Paul zong Jesu hong thei cian pan ahi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in laitakah eite pen a tomin kong gen suk a, gupna bucing i ngah theih nadingin si le tui le kha ci-in ah i gen a, a bang hang koi pana ngah i la hiam cih leh, i Topa mahmah pen van pana hong pai tak ciang si tawh tui tawh kha tawh hong pai ngiat hi. Halleluiah. Ama kiangah pai kik ding pen si le tui le kha mah tawh i pai tawh a kul hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Hihte tel lopi khawng a i gupna thu gengen a i awt awt hang, eite pen mang tawh kibang, Lai Siangtho sungah cina damsak zong om, na lamdang bawl zong, dawi hawlkha thei zong om mah ve aw. Ahi hang note cikmah un kong thei ngei kei a ci i kha a lauhuai mahmah dinmun ah a dang om din ka deih a. Eite pen hong kiphoihsi pen pumpi lungsim kha hi. Pumpi lungsim kha, i pumpi hong tat nadin a sisan mah tawh hong tan a, i lungsim hong tat nadin a kha mah tawh hong tan a. I Topa Jesu in ah i pumpi lungsim teng a bang hia hong tatna a bucing theih nadin si tui kha a kisam ahih lam tuni-in ah teltak a theih din deih hing. Hong tom laksuk ziauziau ning ei. Egypt leitangah Israel-te saltan laitakin Pasian a sapkhiat laitakin amaute mi thupi mahmah a sapkhak hi cih pen ken ngaihsunsun e. Bang dia mi thupi a samkam cih leh na lamdang tampi tak bawlsak ziahziah. Na lamdang tampi tak bawl in tu tawh Topa na leng that a, tu ciangah a suakta uh ahi ve. Ahi hang hun hong sawtsawt in ah sehnel gama hong paipai uh in a tawpna takte a Pasian uh, a na lamdang bawlte uh, a suahtaknate uh mangngilh in Topa kiang pan a lampial takte nasiatakin kisat in ah Pasian a sihna tampi tak sisak hi. Eite mahmah zong Pasian sisan, Jesu sisan tawh leite hi a, a si tawh lei a, a kha tawh ciapteh, ama min tawh mawhmaisakna a ngiatte vantung tate i hi hi. Pasian tate i hi hi. Ei pen mi manpha mahmahte i hi hangin ah, sanggamte aw, hoihtaka i kizat kei a le maw, nang manphatna pen bangmah kizang thei lo hi. Pawl dangte pen amau gupna tan thei lo ding ci ziau lel. Bang hang, Jesu in eite hong gom khin, ei tangah si khin ahih ciangin ah, ka khut sungah kuaman ka sutkha zo kei ding hi, a sutkha zo kei ding hi, ci-in Lai Siangthote man a. Ahi hang Lai Siangtho ah a Israel-te mahmah bek tham lo a, Moses na leng Kanaan gam tung zo lo hi ve aw. Tui suang a dang keu luai ciangah suang pen sun in a cih leh, aman nihvei khawng sate, Pasian in a sut ziau ding khat, nihvei khawng hehna tawh sate ciangah, aw nang Moses pen khial cei, ka thu nial pah na hih ciangin ah nang Kanaan gam luah zo kei na cin, ci-in ah Nebo mual tungah hong si hi. Cin tom gen ziau ni. Tua man tuni-in sanggamte aw, tu Jesu Khazih i tel theih cian mahmah kei leh tuni, sacrament na leng i nek tak ciangah, a si tang, a sa tang ciah i neknekte zong maw, i tel cian kei leh mawk napi hi lel ei. Kha in hong theihsak kei leh maw, a mawk napi a kinene hi. Thu gen zong tu bangmah, laisak zong tu bangmah hi. Khatvei tungin ah hia, bang hia crowd in ah bang ci deng, bang dan gen hiam ci pastor crowd in ah, evangelist crowd in ah a gen a, Topa pahtawina pen thupi mahmah hi ci. Vantung mite in zong khawl lo a pahtawi hi. Ahi hang Topa pahtawina sangin ah kha baptaina i ngah pen thupi zaw hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho baptaina i ngah, Kha Siangtho i neih. Roma lian 8 a neu 9, Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi kei na ci hi sanggamte aw. Tuni-in i lamtotna pen nuam mahmah tawh a kibat hang haksa mahmah hi. Khristian lampi maw, Khristian lampi haksa mahmah hi. Nang in tuni-in bangzah cianga nuntakna Topa dinah, tuni-in ama vangliatna tawh Jerusalem khua pana kipan Samaria gam leimong dong ka tettite na dih uh cia, Topa in tetti, tuni-in Pentecost tetti ahi cia Topa nong deih ngiatte ihi hi. Tua man tuni-in ah thuman thutak vekpi in ah hong pulak ding, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding a ci Pasian Kha Siangtho ahi a. Topa minthanna na kilangsak ding uh. Tua ahih manin ngakin cia tua zahtaka a ngaksak tentan pen Jesu vangliatna a kilangsak nuam, amah le amah a kipulak nuam hi khong ngai ve Pasian pen. Amah kideih khop mahmah hi Pasian pen. Kei sim loh Pasian dang na bia kei dih uh hi. Pasian dang om lo, suangpi dang om lo. Keimah bekin vanpi leipi ka zal hi. Kei sim loh Pasian dang om lo a ci Pasian ahi hi. Tua man Israel mite in bang ci, i Topa i Pasian pen a om Pasian hi ci, amah bek mah hi a kisa Pasian ahi hi. Tua Pasian pen tuni i telsiam theih nadingin tua Kha Siangtho lo tawh eite in a kitel thei lo thu ahi hi. Tuni-in tua laitak vantung vannuai a hong pai mi khempeuhte na hih Galilee mite, Kha Siangtho ngah tak ciang amau Galilee mite hi lo hiam cin, Galilee mite ci pen Pasian Kha Siangtho a ngah tak ciang vua vangliatna nei ciang a thupi bek hi in, Galilee mi ahi nak leh, ai a, tuimang pau le i vai vet khawng te lo lu a ci ziau le le. Tua sim lo. Tudan mite i mah ta le tuni-in Pasian Kha Siangtho vangliatna a tak, a tung hong tun takte Pentecost vangliatna ngah ciang Pentecost tetti hong khanin amaute leitungah nam 10 le nam gam 10 le gam sagih pan hong pai khempeuhte in ah ama pau teka thu hong za ziahziah uh hi ve aw. A kuan kam hong let khong ai tam maw? Tua Kha Siangtho na ngak un ci a ngakin kam a letsak ahi ve. Topa minthanna tang ta hen. Tua Kha Siangtho vangliatna, tua Kha Siangtho in na khempeuh a kizang thei ve aw. Na khempeuh sem thei, na khempeuh thei. Tua Kha Siangtho in tuni-in zingsang tung laitakin amaute na Kha Siangtho a ngah uh takte, a zahpihte in zu thak kham inteh, lenggah zu kham inteh ci mai e. Nang tu laitak a hih Pentecost kha tanga dihta nong kipei gawp hang, mite muhna a zu thak kham bang dan a hong mu lel ve aw, zu kham bang dan a. A hiang kamsang zawl in laitak khawngah sawltak a lian le sung khawng zawl a gen mah bang munah, ni na nung ni tak ciang kha ka bot a cih pen Kha Siangtho tu hong tung ahi ci-in amaute deihtak proof ziahziah hi. Pentecost na Kha Siangtho a ngah sawltakte, Peter-te thugen laitaka a kam a let pen Kha Siangtho mah na hi hamtang hi cih pen phawk ding tuni-in ka deih a, nang Kha Siangtho, na Kha Siangtho in kam bek hi lo, na theih loh thu khempeuh hong theisak ding ci-a hong letsak ahi ve. Mangpau na theih loh hong theisak ding. I gamtat ding theih loh khempeuh hong hilh ding. I theih loh khempeuh aman hong letsak ding cih. Hih Kha Siangtho a vangliatna tuni-in ah a gen nuam lua kisa hi hang. Tua man tuni-in ah tuisi kha cih pen vantung gam i tun theih nading a, den a gen mah bangin, ei Kawlgam pana a pai lo om sap kangin maw, Kawlgam kana a leng thei zong om sap lo i cianga passport kisamin, visa kisamin, sum kisamin, tua teng pen ei i vantung gam i pai nadia, i pai nadia a kisam pen situi kha ahi hi. Bang hang amah hong pai pan Topa tu hong puak ahih ciangin amah hong leitung hong paina tu kisam ahih leh ei leitung mawhneite kinaksap kan dih hi hang cih pen tuni-in ah thei vilvel leng deih ing. Topa'n minthanna tang ta hen. Gupkhiatna na sempa, na a sempa pen i Topa Jesu ahi a, tuni-in eite gupna i ngah nadingin a direction mah hoih taka i et tangtang ding thupi in cin, leitung mite tungah kingak dingin Topa'n hong deih vet lo hi e. Jesu in hong gen, amah lo buang gen ngam lo dih, Lai Siangtho sung amah gen teng, kei pen tunglam mi ka hi, note nuailam mi na hi. Kei pen a bia hong pian ma pek kawm a ci a gengen. Ka sa nen ka si dawn leu cin nuntak tawntungna na ngah ding. Keima si in dawn ding taktak, ka sa nek ding an taktak ahi ci a gengen khawng. Tuni-in Pasian Kha Siangtho hong theihsak kei leh pen haksa mahmah thu khat hi in ah, ama gen teng pen a gen dingin, amah lo buang gen theih nading a khuan a nei lo i Jesu i Pasian ahi hi. Tuni-in Jesu min tawh thu i nget tak ciang zong a Jesu tawh amah i kinai theih nadinga ama min a suangte ahi a, hong hehpih theih nading, natna pan dam theih nading zongin hong huh nading ahi zongin tuni-in amah i dotna pen i thungetna thupi tak mah ahi a, tu thungetna pen kuaman zaukhah lo ding hi hang, zaukhah peuhmah lo ding hi hang. Pentecost mi ka hi, kha mi ka hi, kha mi pawl ka hi ci-a thunget peuh zaukhah a, Lai Siangtho Pasian kammal peuh a sim thadah khat na hia leh nakpi takin hong kibawl pha dih un, kibawl pha dih hi hang. Ni khata Lai Siangtho sim lo ahih kei, thunget pen thu ngen thiang, lupte thawhte thu ngen thiang, an nek teng thu ngen hang. A iang a tuam vilvel Topa tawh kizopna i neih ding Topa'n deih hi. Amahte hun lak Topa'n hong deih hi. Lawm ngaihna bang tawh hi leng, lawm ka ngai ci bang mai a hi thei lo in ah, amahte hun lak a kisap mah bangin tuni-in hun Topa tawh la ding. I theihsa mah bangin ah, Paul bang pen a Pasian thu na takin a thei mahmah khat a kingaihsun ahi a, Pharisai nam, siampi nam zah cianga om hi mah hi. A hiang Jesu Kha Siangtho in a kap tak ciangin ah, Sawltak a lian 26, a neu 13, 14 ah, Saul aw, na mai-ah ciangzum pek lecin kua nang a din haksa ding, a ci a. Deihtakin Topa kiangah amah hong kilat tak ciangin ah, a nuntaknate kikhelin, a uniformte kikhelin, siampite, Pharisaite, laitheite, leitung si le sa, mi maitang a zon nopna khempeuh zong loin, Jesu maipha pek hong zongin, dena ka gen bang a uniform khelin, a nasep khelin, a uniform pen Jesu san tawh a kituam puan hong silhin, Jesu san tawh a kisawp siang puan hong silhin, a company zong Jesu company a na hong sem ahi hi. Tua ciang lamah in hangsan takin na hong semin, Paul pen tu ciang donga mi tampi takte a dia i etteh ahihna pen nak tel lo mahmah ahih man ahi. En maw, i tel loh mana i Pasian updan ci zong thei lo ve. Mi khatpeuh hong gensiat peuh, mi khatpeuh hong muhdah peuh i thuak lah laiteng, ei pen Jesu sisan tawh a kizem puanpakte a silh lo a, i puansilh pen Satan puan a silh hi ve. Satan puan hong silh takte mite tawh kitot nadi, el nadi, hazatna, huaihamnate, gitlohna peuh, mi muhdahna peuh hong lut hi. Ahi hang Jesu sisan tawh a kizem puanpi i silh ciangin ah, tua khempeuh aman hong zawhsak in, Topa tawh na galte it inla hong bawlsiate a ding thu ngaihsak in ci-in ah, Lai Siangtho a gen mah bang tua zah ciangin ah Jesu a dingin tetti lianpi tak mah a khan thei pan i hi hi. Tunin eite ahih leh tunin khuavak tate ahi a, Topa ama tetti a pangpang ding hong deihte i hih lam i theih ding ka deih hi. Tunin sanggam aw, na gamtatna khempeuh, itna khempeuh tetti vive tawh a kilak ahi hi. Hih laitak hih nik santeng a, a nuai a gel ahihte zong tetti mah khat hi ding. A uniform silh lai ciang tetti om lo a, ahihte silh thei lo. An i nek khat zong e, an khat i nek zong tetti mah hi vaw. Na sungah a duh loh pawlkhat om ven. Kei zong tunin lungdam kohna bawng i ko hang, ken nak nek khol lo ka ciang zong ne lo kha thei mai ding ka hi ve tua. Bang hang, ka sungah tetti khat in aman hong lak ahih manin. Zu a duh mahmah nek lo bang tetti khat hong lak hi ve aw. Gilo mahmah, na gilo mahmah pen hong daisak pen tetti khat mah hong lak hi. Na tetti ding pen Jesu sungah om hi, halleluiah. Tu tetti na neih mateng nang pen a papai hi teh. Lungdam ding om lo leitungah, lungdam nading khat beek om lo. Tetti mantak na neih mateng a na nuntakna pen a lamdang takin hong kikhel thei lo hi. Tua man kei mahmah zong den lai khawng a tua ciang tangval khat vei ni a bang hia, clown in bang ci, ka sam pen pi e letmat giat a sa lai hi ci maw. Tu mi bom pan letmat giat a sa lai. Bell bottom a seng zong cia, a green ka ten lai khang cia. Kei zong tu bang dan khat bell bottom khawng a nak zan mahmah, sam zong khat vei tunga Melen a kom lai zong sakol tungtuanga sam a sau mahmah khat tawh ka kizaihna pen a Topa deih lo maw thei kang ka inn uh ka piang khitak ciangah tu tung hi dih ven, kei kiang tung lo mikmek e. Kei zong hoih kisa sim tham e. Sakol lian mahmah khat tungah tuangin sam sau mahmah khat tawh hi cia a om hi na. Kei khuapa pen ka tungah kuamah om lo ve. Kei khat nai pahpah. Kei uh a kom takte. Ahi hang i nuntaknate hong khel tak ciangin ah a leitung dana kiom nuam nawn khol lo hi. Halleluiah. Mi dana om nuam lo. Mi in ah tu thu ngen kei ta leh en thu ngen nuam. Mi in la sa nuam kei ta leh la sa nuam. Mi kikhawm nuam kei ta leh kikhawm, ei kikhawm nuam. Mi in thu ngen nuam kei ta leh ko bang pen ka tangval no lai uh a mual tungah kai in thu ngen ngen mai. A bang a hiam koi tua kua pana thu ngen a bang dan hiam thei tuan lo. Ka pumpi Jesu Khazih tetti, Pentecost tetti in hong khel tak ciang ka nuntakna nakpi tak a kilamdang ahi. Kei le kei zong lamdang a kisa mahmah ka hi ve. Kei hauh khawng, pil khawng, siam khawng ute bia kon mateng zong zi nei lo ding, ka hauh mateng zong zi nei lo ding a ci ka hi ve. Bangmah nei lo in Jesu nei zin, zi nei pheng bang sam maw. Nei le ka khawng tungin zong nuamsa lel ing e. A Jesu tawh kei tonton lel ka ciam aw. A Jesu no ton kei leng bel mi neihsa khawng a duh guahguah dih ve ang aw. Mi khat in nik, puan hei hong silh leh puan sut thak hong neih hen la, a bangin a khedap thak khawng e, a zum khawng, a zum a pek khawng a tuamtuam hong neih zong a kihasa thei. Ahi hang Jesu na neihna ka le tu khempeuh nang a dia a kicing nuntakna Topan hong pia, Topan minthanna tang ta hen. Tu pen tetti na hi hi. Kha lamah kalsuanna ahi zongin, silasa kalsuanna ahi zongin, tetti thupi tak tunin a nei din Pentecost Kha Siangtho tetti ahi kong deih. A mawkna kingai lo, thu ngen a amau ni 10 sung thu ngen, ni 10 khit takte hong tung vak ci hi lo. Pasian Kha Siangtho ngak un ci hi mai ve. Ngak un la thu ngen un pai kha un a ci hi ve. Kha Siangtho ngak tak cianga bang tan vei ngak dih cih peuhmah gen lo. Mot ngak, hai ngak le ni mawk a ve kha thu. Thu ngen ngen in ah kha hong kibuat tak cianga Pentecost ni tawh hong kituak, Sunday tawh hong kituak, Pa Tuang Tual Kan Tuangte innkuan bawngawh ni tawh hong kituak, sanek ni tawh hong kituak, tua hua pen amah Pasian sehsa khat tawh hong kituak bek hi in maw. Ama gelsa tungah ei a tawt takte, aw Topa deihna hi vang, Topa, Topa deihna a kici toto ahi ve. Na nuntakna zong maw, nang hong kibawlsiat laitakin, na khasiat laitakin i khasia thei a, a yang Pasian in nang, Pasian a Kha Siangtho hong kibawl toto, Topa deihna zong kong ei maw, tawh kei khasia tak hi veng, ai kei ka lungleng tak hi ven, ai kei le sum tak hi veng, ci khawm thei maw, sum bawlte in leng. Tuni-in sanggamte, i nuntakna sungah hun nunung ahih manin Pasian thu ah deihtak i hilhnate hoihtakin ngaihsunin, tuni-a i thugen teng bek zong pen hoihtakah ciamteh in zui leng, vantung gam tunkhopna tung ziau in i nuntakna hoih mahmah in, mi hoih, nupi hoih, tangval hoih, ngaknu hoih, papi hoih, sia hoih a kitung thei ziau hi e. Topa Kha Siangtho in hong theisak tak ciangah hih thuman thutak pen tuni-in a nuntakpih a, hinpih bek tham loin tuni-in Jesu tetti mantak a nei nainam cih pen Jesu Khazih Pasian in a thuman thutakte a tetti pang ding hong deih ahih manin tun a tetti zong mantaka na gen thei naina vuam? Na pianthakna uh zong hih UPC te pianthakna na gen thei naina vua leh? Si in bangteng, tui in bangteng, kha in bangteng ci hong na gen thei naina vua? Tua bang dan philphel khawng a, am philphel a, a om phelphel khawng hi dia lauhuai mahmah hi vua sanggamte aw. Tuni-a i ngak pen bangin hong telsiangsak diam? Pentecost Kha Siangtho na ngak un a ci. Kha Siangtho in tutakte thuman thutak hong pulak dia, na theih loh thu khempeuh hong theisak dia, keima minthanna hong kilangsak ding ci. Jesu minthanna, Jesu a telcian bek ahi hi. Hih thuman thutak tetti tun Pentecost ni tuni-in ah Kha Siangtho vangliatna tawh tuni-in ah a dong ding leh, tuni-a i thugenna tampi takte om mah ta leh, tuni-in eite in ah Sawltakte laibu 28 hi-in ah, ei pen 29na hi hang e. A lian 29na hi hang e. Sawltakte tawh kibangsak ni maw? Sawltakte tawh kibangsak ni. Sawltakte tawh kibangsak ni maw cih pen tuni-in ah i thukhupna hi ei. Tua hileh Pentecost tetti i suak ding hi cih tua teng kong gen thei inla, i gen khel om a leh lah a maisak dia a tu dimdem pah hi zel le uh cin, Topa in lah hong maisak sa hi. I gen theih sun om a leh Topa thu zong nuntakna ngiat in Topa in vantung daitui tawh hong phungvuh ta hen. Ka lungdam ei, chairman pa, tung hunte ap to ning ei.